Һаумыһығыҙ, хөрмәтле дуҫтар! Бөгөн беҙ һеҙҙең менән берҙән унға тиклемге һандарҙың башҡортса әйтелешен өйрәнәбеҙ. Иғтибарлы тыңлап ултырығыҙ, беҙ башлайбыҙ. Бер. Один. Бер, бер, бер генә баҫып тора төҙ генә. Ике. Два. Бергә ҡушҡайныҡ берҙе, ике ишектән керҙе. Өс. Три. Ике бергә ҡуш булды, ҡуш булды ла өс булды. Дүрт. Четыре. Өслө бергә йүгерҙе, дүртле булып үҙгәрҙе. Биш. Пять. Дүрт алып бер өлөштө, булды ла ҡуйҙы бишле. Алты. Шесть. Биш берҙе ҡосаҡланы, алты булып атланы. Ете. Семь. Алты бергә етеүгә, әйләнде ул етегә. Һигеҙ. Восемь. Ете бергә ҡушылһа, һигеҙ ул ике ҡулса. Туғыҙ. Девять. Һигеҙ эргәһендә бер, туғыҙ булды, күрегеҙ. Ун. Десять. Туғыҙға ҡушҡас берҙе, ун булып күкрәк кирҙе. Бына шулай, балалар. Берҙән унға тиклемге һандарҙың башҡортса әйтелеше булды. Ә хәҙер әйҙәгеҙ әле тағы берҙе ҡабатлап үтәйек. Бер. Один. Ике. Два. Өс. Три. Дүрт. Дүрт — это четыре. Биш. Пять. Алты. Алты. Шесть. Ете. Семь. Һигеҙ. Восемь. Туғыҙ. Девять. Ун. Ун. Десять. Десять. Бына шулай. Һау булығыҙ! Һау булығыҙ!